Bang, Bang Mamat jualan tomat yang beli Mpok Siti. Saya datang, Bang, merenungan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Oh, jadi lu, Bang, punya niatan nih datang kemari? Iya, Bang. Eh, Bang, kalau lu makan buah kenari jangan lu telan biji-bijinya. Pasti lu keselak, Bang. Kalau lu punya niat datang kemari, gue pengen tahu tujuan apa maksudnya. Lah, Abang emang kagak dikasih tahu sama tuan rumahnya? Kagak tahu, kita nyampenya bareng tadi kan. Nggak liputan 6. Buset, gua kata gua kriminal liputan 6. Nggak dengerin si Anggi mati sekali. Lu nyumpahin gua mati, sedikit. Suwe banget lu. Eh, Bang, pergi kondangan ke rumah Pok Mar, pulangnya mampir ke rumah Haji Mari. Terus, kalau bukan lantaran Pok Hana yang dilamar, nggak bakalan Bang Ilham ayo Bok Mari. Apaan lu bilang? Kok siapa? Pok Hana, Bang. Kok Hana? Iya, Bang. Tuh yang demplon. Demplon. Cakep. Cakep. Demplon cakep. Iya, itu dia. Yang belam-belam. Iya. Buset, mantan gua. Mantan lu aja lo. Maksudnya Kenapa? Weh. Maksudnya Pohan mana nih? Pohan mana di bawah? Sebutin dulu bapaknya biar gua kenal. Gua tanya dulu ya, Bang. Tanyain. Bang Ilham. Hey. Bang Ilham, Pohana anak siapa katanya? Hah? Wow. Bang, katanya anak almarhum Haji Bahani ya? Burhani, Bang, katanya, Bang. Buset, deket banget pakai budek ya. Iya. Anak almarhum Bapak Haji Burhani. Burhani, Bang. Buset, Pohana. Jadi Pohana anak juragan gua kemari lu. Iya, Bang. Eh, Bang, kue loyang, kue bolu mateng ya di pasar ikan. Apa jauh banget? Apa lu semua pada kagak sayang sama nyawa lu, datang-datang mau ngambil anak majikan? Nanti dulu, Bang. Nanti lu merek apaan? Bukan merek. Maksud gua ntar dulu. Ntar dulu. Apaan dipakai bobo nyawe, Bang? Wah, belaga beng. Tahu, dikasih tahu, Bang. Kasih tahu dah. Kasih tahu. Eh, Bang, kali muara, kali batu. Terus, Mancing ikan, ikan mas. apa ikan mas, Bang? Lu kenalin gua jawara nomor 1 Abang jalan. yang nguasain cempaka mas. Abang yang nguasain cempaka mas. Eh, lu tahu nih yang namanya Manggarai? Manggarai. Senen, Senen, Kampung Rambutan, Kampung Rambutan, Kampung Layu, Kampung Melayu, Blok M. Blok M. Tahu lu? Wilayah kekuasaan lo. Terminal, goblok. Semua juga tahu itu terminal. Eh, Bang, begini aja. Lu bilangin nih sama majikan lu siapa namanya? Bang Ilham. Hah? Ilham. Eh, Bang Ilham, lu beli nampan-nampan ditaruh di dalam panci. Apa di dalam panci? Eh, daripada niat Bang Ilham kagak kesampean, sekarang juga bawa pulang kawinin sama banci. Oh, iya. Bang Ilham mau kawin banci. Yang punyanya Anoan. Ano? Dia nggak mau, Bang. Daripada juragan gua lo kawinin banci, mendingan dia aja, Bang, yang kayak mangkok bubur lo kawinin banci. Emang kalau syaratnya emang begitu, ibarat baju palang basah masak nasi jadi bubur. Cakep. Dan pun mati berkalang tanah setapak kagak bakal mundur. Lu kagak mau mundur? Gua nggak bakal mundur, Bang. Kenapa emang? Kalau gua mundur kejeblok besan, Bang. Gak bisa ya? Iya, nggak bisa. Buset, deh, keras juga nih. Keras, Bang. Eh, Bang, kepiting mencapit kerang, eh kerang ngumpet di balik batu. Apa yang ngumpet ya? Eh, pasang kuping lu terang-terang, hadepin gua punya jago satu persatu. Oh, jadi kalau mendapat wahana tarik dulu. Iya. Eh, jangan kata Kohana yang mau diperawan. Eh, nenek, nenek, lu colek lulusan. Sama lo. Sama lakinya, bego. Bukan sama gua. Nenek-nenek masih punya laki. Masih. Eh, kalau syaratnya emang begitu, Bang, bintang seawan-awan ayo hitungin beribu satu. Nah, Berapa banyak abang punya jagoan, ayo hadepin satu persatu. Oh, lu mau ngadepin? Gue yang ngadepin lo, Bang. Gua ngadepin jago-jago gua. Iya, Bang. Wah, lu rantangin gua jadinya. Buset, nantangin. Nah, itu maksud gua. Tantang. Elah, Dia berani lu, Bang. Lah, gua berani. Gua jujur pergi ke Bang. Maksudnya? Maju lu, Bang. Eh, tuh. Kok gampar sih? Emang gimana, Bang? Bagaimana apanya? Itu gua yang kasih yang kasar dikit buat lu. Sakit goblok. Kan semalam ditempel doang. Eh, apa digituin? Sakit. Emang masuknya kudu begitu, Bang. Yang halus dah, jangan kasar-kasar. Yang halus, Bang. Yang halus aja. Oke lah kalau begitu. Siap. Bener deh. Benar, Bang. Agak digampar gua. Agak digampar, gua Eh, yang halus. tuh, tuh. Sini lo, lu mau kemana? Lu mau ngapain lagi gua ke situ? Bibir lu belum. Goblok. Doyan. Doyan amat lu. Lu mau. Nafsu juga sama laki lu. Jadi lu mau. Udah amat gua sama lu. Oke lah, sekarang gua habisin lu, Bang. Wah, lu mau ngabisin gua lagi. Gua habisin lu, Bang. Ah, boleh jadi kalau begitu. Siap, Bang. Siap. Tuh. Eh, Iya. tuh, tuh. Buset deh, kok main perodan? Semalam latihan nggak begitu? Lu main cipokat. Ah, bogal lu. Malu. Bogalan lu. Siapa yang berani? Hei, aku layangan, maju. Gua malu lawan lu, Bang. Lu aja yang habisin dia lo. Jawara pakai jam SPG lo. Lu bang lawan gua. Bukan, no. Gapura. Kita gua emang. Nanya lagi, otak separoh. Gua ngapain ini sebenarnya? Berantem. Berantem. Ketawa lagi. Bang, kelapa hijau ditusuk berarti naik perahu ini jalannya, Bang. Kenapa lurus? Kagak belok aja. Banyak, Bang, jagoan yang pada mati. Apa lu? Nih, Bang, jurus pukulannya. Kasih ya. Hei, go, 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 hey, hey, go, hey, go. Ini ngapain sih? Jingan nih bang, ya jingan. Wah, ada kelebihan dia. Gua pikir lu kemarin ke Bang Ruben, dia topeng monyet ya kali. Lagi giringin gendam. Gua kata kelebihan. Gua mau kasih payung aja biar muter-muter. Dikasih payung. Gua mau lihat punya lu, Bang. Wah, lu mau lihat punya gua? Ya. Buset teh. Bukan itu. Ya wah, lu ngomong mau lihat punya gua. Jurus lu. Silet. Silat. Salah aja gua. Gua bang, ya, udah, pinter banget tuh bayaran sama gua juga. Eh bang, panggil bang. Joglo bukan sembarang joglo, rumah joglo ada atapnya. Terus, Bang. No, lagi dipotong. Cara mulai bang. Mulai dah, Bang. Joglo bukan sembarang joglo, rumah joglo ada atapnya. Pasti ada, Bang. Lu jago, Iya, Bang. gua juga jago. Oh, kalau gitu Lu liatin jurus goloknya. liatin, Bang. Eh, mampet bang. Nah dulu, Gua keselokan, mampet. bikin malu lo, Kagak pakai minyak goreng sih. Iya. Masih mampet juga, sialan banget lu. Bisa digetok dulu kalau bisa. Bang, lu perhatiin baik-baik. Gua perhatiin, Bang. Bang, musik. Juragan Empang yang enak. Aduh. Tukang nyawer. Ya, Bang. Go. Go. Baik, Bang. Masih mau kawin lu. Buat cepet. Go. Liatin tuh. Lalu, lalu. Nah dari bertahun-tahun masih aja gue ditenteng. Gue malu. Kali-kali lu tetepin ya kan. Ngapain di situ duduk? Action bang. Lu kebangetan guru jadi tenteng. Kan gue kapas tenteng-tenteng aja. Ah segitu aja dah. Gitu doang, Bang. Ya nggak banyak-banyak gua. Bang, Apa? jadi lu mau ngapain nih? Lah Gua bakalan turunin jagoan gua buat ngabisin lu, Bang, nih hari, Bang. mana? Emang ini bukan jago? Ya, ini mah apaan? Sendok garpu. Ada lagi yang lebih jago, Bang. Mana? Ya sakti, bukan sembarang sakti. Gimana saktinya? 3 hari 3 malam nggak kena nasi. Oh puasa? Nyanya nggak punya beras. Puasa. Gua panggilin ya, Bang. Panggilin. Bang Juai. Hei. Maju, Bang. Bau banget mulut lu. Eh lu bawa jawara nggak ada yang semenggah? Yang atuh tusuk gigi, ini ngapa tuang somai lu bawa kemari? Somai. Bukan. Apaan? Cireng. Cireng. Jadi lo yang mau ngadepin gua? Ya iyalah. Lah gua ngapain ngadepin gua lu? Mau apa? Nantangin gua banget ini. Iya dong. Berani lo sama gua? Berani dong. Setan amat. Gua. Gini bang, yang makin gini bang. Gua kagak pakai golok bang. Lah, emang golok gua. Pinjam maur. Buset, kalau jus maur. Pegangin. Golok gua masih basah buat ini. Bekas darah, Bang. Habis buat cat. Eh bang, gua tanya lu serius siapa datang kemari bang? Lu kagak tahu demam gua? Kagak tahu bang gua. Demam gua udah terkenal di tiga kali. Siapa? Bang, namanya Bang Ilham yang punya kontrakan 3 ubin. Iya, Iya, bang. 3 pintu. 3 ubin ngelonjoran nggak bisa. Ini apa-apa nih bang, bang, lu lihat 13 jahitan. Pasti bacokan begal. Terus buntung. Sialan amat. Penyakitan. Eh bang, sekarang ambil gales metik kuning, ambil tampe buat tempatnya bang. Kalau bang Ilham mau jadi Neng Hanam ini bang, lu langkain dulu. Lu tiduran gua langkain. Sampai tiduran aja. Eh bang, ikan beranak mati rindam ikan mas dimakan Pak Widodo. Terus bang. Lu mau ngajakin gua berantem? Kenapa? Lu kagak lihat tampang gue kayak Sandiaga Uno. Iya. Sandiaga Uno. Kenapa? Jempolnya lu. Eh bang, apa bang? Eh bang, apaan? Lupa. Lupa. Bikin orang mandi mulu. Ajarin dong. Gua ajarin. Bisa. Bisa. Oke. Siap. Hop. Awe, awe. Awe, awe. Anaknya, Bang. Anaknya, Bu. Buka air. Buka air. Kayak kunyuk. Pas banget tuh. Jangan suka jujur, Bang. Jujur ya. Eh, Bang. Apaan, Bang? Ayam jago makan bekicot, bekicot ngumpet di kolong peti. Terus, Bang. Gak usah banyak cerita, gak usah banyak baca. Kenapa? Lu berantem gue sampai mati. Bang. Dulu, Bang. Apaan Ayam lagi, Bang? berantem gue punya tebak-tebakan. Apaan, Bang? Tebak-tebakan apa sih? Ayam 5, Ayam 5, Bang. 2 di kanan, 2 di kanan, 2 di kiri, 2 di kiri. Satu di mana? Di perut. Salah. Mau nembak genteng. Terus, Bang. Bentar, lo. Kurang lo, main bohongin lo. Aku kalau nggak ingat. Jun. Nyonong aja. Tahu aja cakep lah. Eh, lu 8 tahun main gitu dulu. Bikin gue sewot lu. Tahu aja yang cakep. Ada yang cakep tahu. 8 tahun jurus itu juga dipakai. Jadi tidak sembarangan orang bisa begitu. Contohnya apa? Teleknya. Wuih. Bang, Bang. Masih bisa aku atasi. Kenapa, Bang Iwan? Masih bisa aku atasi. Masih berani, Bang? Masih berani dong. Yatim, nggak, jangan ladenin. Segitu doang. Tai-tai. Jadi menyengir doang lu. Yang semalam latihan banting bohong. Habis semalam juga kan di karpet. Ini kita kan Jakarta BPJS, Bang. Parah banget lu, Bang. Banyak ngeselin. Sombong banget lagi. Lawan, Bang. Gua lawan. Lawan dong lu. Jahat sih. Mana? Eh, gua mau masuk. Berantem sama gua, masuk-masuk aja lu. Lah, gua mau udah kalah. Lah gua belum kalah, Bang. Lu juga mau ikut. Lah lu mau masuk mau ngapain? Lah, gua kata temen gua mau dudukin anak majikan gua di bangku pelaminan. Apaan? Ulangin coba omongan lu. Gua mau dudukin anak majikan gua di bangku pelaminan. Eh, ini ada kecil Bang. Ini apa? Ngomong yang bener. Pelaminan, bukan pelaminan. Lu ya, Bang. Tadi ngomong kan sono pelaminan. Jangan sampai di sini berubah. Pelaminan dari dulu somplak. Apa pelaminan? Lu kata mau nganter bencong. Pelaminan. Jadi lu mau dudukin lo panggilan di bangku pelaminan. Betul. Ya, andai kata atau dia jadi duduk di bangku pelaminan, bangkunya gua patahin. Gua duduk di karpet. Karpetnya gua gulung. Gua duduk di panggung. Panggungnya gua korak. Gua duduk di pohon. Pohon gua tebang. Gua duduk di ubin. Ubinnya bocor. Kayak gua apa? Apa segala ubin-ubin di jalan. Lo karyawan SPBU lu. Apaan? SPBU. PPSU. Maksud gua itu. Apaan? PSU. Eh bang, kentang bukan sembarang kentang, kentang ditaruh di dalam rantang. Eh lu jangan coba-coba nantang, ntar lu gua tendang jatuh terlentang, gua masukin kurung batak, eh muka lu gua tutupin pita. Utang. Ya, Utang perawan. nenek-nenek. Kenapa nenek lagi? Pantasnya lu begitu emang. Ah, lu banyak ngomong. Lu kalau mau mukul SMA. Berantem jam begini caranya dong. Bang, berantem bagaimana aja? Kan banyak back lihun. Lu kalau mau mukul SMS dulu. Sekarang udah bukan zaman SMS. Lalu WA, Instagram, Facebook, Messenger. Lu ngerti kagak? Sialan lu. Ketawa-tawa doang. bukan masalah itu. Apa? Napas lu bawa karet. Lu kan sikat gigi ya? Tidak. Lu punya akun. Tidak. Lah lu ngapain nyebutin? Nah, gua iseng aja. Mau gua bikinin nggak? Ini dong, Tuh akun mau gua bikinin. akun Gojek. Oke. Oke. Kenapa gua pukul? Kenapa lu jerit-jerit? Doang gua. Kaget. Jawara apa lawak sih? Oh, pakai. Wah, Yang ini jadi janda, Bang. Kan bisa kawin sama gua. Iya. Orang panti asuhan. Tapi lu biayain kan, gua bakar. Kamu kejam amat anak gua dibakar. Jadi asu anak lu. Apa tuh sana? Lagi birthday gua. Ulang tahun lah. Yuk. Kawinnya anak gua dibakar, kamu kejam amat. Pasir sarungnya buka dulu. Lama banget lu mah. Habisin waktu. Ini jangan bener-bener ya. Masalahnya ini tajam, Bang. Hah? Kemarin gua kagak bener. Lu takut main tajam? Iya. Jangan mau jangan jawara kalau lu kagak bisa tembus gol. Iya. Balik. Musik, Bang. Ayo. Belum jawara lu ketemu monyet ya. Santai bang, santai bang. Taktik bang yang ini bang. Taktik dong. Lu serang bijinya bang. Satu Bang, ini ada yang salah dah. Kenapa harus? Harusnya kan dia jatuh. Tapi gua nggak mau jatuh. Gua kagak jadi menang kalau lu jatuh. Ini kawin dong. Jadi jatuhin dah. Pukul gue ya, ini pelan-pelan nih. Nih, beneran nih, ini nggak ada atas malam nih. Lu pukul gue ke kanan ya. Ya. Coba. Tuh. Gua tangkap. Ah, iya, iya. Nah, ya lu. Bang, bang. Lagi kata bohongan ya. Kayak masih lu buat dibully doang bang. Shit. Bang, Sampai gelepak lu di sini. Rambut palsu, Bang. palsu, bang. Mana rambut bilang, lu tunjing kuda bang, maka. Balik. Balik bang. Nah itu betul. Udah deh, Udah. udah kalah. Lu berani lagi. Pulang bang. Mau ngapain pulang? Lu udah jatuh. Kalau udah jatuh udah kalah. Emang apa sih nggak boleh? Lawannya bang, lawannya bang. Yang mau gini lu kalah. Bukan kalah. Lu tadi gua suruh. Sabar bang, sabar. Bang besok bisa gak diajak. Gua kagak khusus main gini. Bisa ngeriak bang. Ayo, Bang. Bang makan mentega dicampur bolu, bolunya hilang bang. Makan perkutut. Ah. Karena gua nggak tega nih bang lawan lu. Emang apa? Badannya aja tinggal tulang sama Wah, kentut. ya, aduh. Jadi lo dah, kalau gitu kata gua. Tek, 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 jam, jam, jam. Apaan bang? Ketek lu gua asem. Jadi lu. Lu gimana sih? Lu! Kalau gua pukul, tangkep. Ini lu pukul, gua mukul. Udah kagak kena kena. Ini mending saya coba nih. Lu! Kenapa jadi gua? Gua yang pernah naik. Pakai golok bang. Kamu nantangin lu pakai golok. Kuru-kuru belagu deh. Ora. Koyok-koyok gua. Ya kena. Dikit. Lepasin, jangan ngambil, genggam. Nah, gitu, tuh. Bang, bang. Hus. Bagus. Gua itu. Ribut aja, Bang. Orang mau mati masih ribut aja. Bang, lu ada pesan-pesan terakhir kagak nih bang? Pakai pesan-pesan. Iya bang, Dengerin ya. gua dengerin. Minum aqua di kumur-kumur. Minum aku di kubur-kubur. Biasa aja. Gua kaget ya. Kenceng banget mau gudeg. Ulangin bang. Ulang ya. Ulangin. Aduh bang, gua pegal ini. Pegal. Bodoh, bodoh amat. Ulang bang. Mana nih boba teh kucing? Minum aqua di kumur-kumur. Lu tadi jawab. Aqua di kumur-kumur. Aquanya ditaruh di atas dupa. Aquanya ditaruh di atas dupa. Bang, kalau gua nggak ada umur, tolong wakilin gua nyoblos nomor 2. Keren, keren. Barangan aja lu. Salah lagi aja gua. Kawan gua udah dipesan sama Bang Sandi. Gimana bang? Ya udah. Gua udah kalahin. Apa abang rombongan boleh masuk? Udah. Gua kasih pantun ya. Iya bang. Pantunnya hilang, Bang. Udah pindah. Pindah bang, pindah. Ahlan Ustaz Faris, sehat. Eh bang, buah mangga bukan sembarang mangga, buahnya satu tolong petikin. Terus bang. Ayo bangga bukan sembarang bangga, mantu kayak Bang Ilham, emang lagi ditunggu-tungguin. Ahlan wa sahlan.